Witōm piyknie. Posuchejcie cosik ô Rajczuli, ô Zorymbie, ô Zorubie. Tak sie prawiło na Rajczule. Jak mocie radzi to moje wyrzōndzanie, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Niech ta naszo cieszyńsko rzecz idzie do świata. Hańdowni na cieszyńskij ziymi, jak jeny gdosik chowoł barōny, kozy, kōnie, lebo krowy, to se robiōł kole chałpy rajczule. W ponikierych dziedzinach sie na niōm prawiło zorymba lebo zoruba. Jako sie jōm robiło? Nabiło sie na miedzy chrubych palikōw, wziyno sie jakiś grderzie, zbiło sie to do kupy gwoździami, a zrobiło sie wrōtkã, coby zwierzynta poradziły wlazować do postrzodka, a i wylazować. Rajczule sie robiło dycki tam, kany były strōmy, coby bydło sie mogło schrōnić przed słōnkiym, jak bōł hyc. Do roga sie dało jakiś żber z wodōm, a czasym a i postawiło sie takownōm sarniōm budã, do kierej gazda dowoł siano, a i trowã. Dziury pomiyndy żerdziami niy mogły być jednako za wielki, bo w tyn czas wszysko by z rajczule lachko pouciekało. W rajczuli zwierzynta mogły być a i do jesiynie, jak już niy było moc trowy, ale trzeba było im dować żrać. Jak jeny sie trowka na jor zazieliniła, to sie do rajczule puściło barōny, kozy, a czasym a i krowy, a kōnie. Wszyski zwierzynta były fest rade, jak mogły po długij zimie se pogōnić na lufcie, a gor młode barōnki a kōzki, kiere dorobiały a wierzgały wiela wlezie. Przi takij rajczuli szło stoć pōł dnia, a sie dziwać, jak wyglōndo żywobyci zwierzōnt, a wierzcie mi, że ôno je fest dziwoki, a czasym a i lepsze jako w zogrodzie zoologicznyj. Ôd jora do jesiyni sie furt cosik w rajczuli robi. Ba i barōny a capy sie klupiōm rogami, a ôwce a kozy, lebo młode barōnki a capki gōniōm jak podciepki, bez uroku. A wiela razy było tak, że sie na rajczuli ôwca lebo koza ôkociła, gaździno przidzie naloć wody do żbera, a tukej młody capek lebo barōnek drepsi kole mamy. Ku rajczuli dycki idzie gazda, jak je utropiōny po robocie. Podeprze sie ô żerć, weźnie se piwko abo żbōnek, kapkã se dychnie, a podziwo sie na swoje zwierzynta, jak sōm szykowne. Wiela razy było tak, że przi rajczuli gazdowie sie ôbsili, a szpekulyrowali, co bydōm na rok sioć, jako bydzie uroda, czas, a dorządzali sie za wiela jedyn drugimu przedo kōnia abo szumnego kormika. A jeszcze było a i tak, że przi rajczuli starzik ôbsity ô żerdzie spōminoł wnukowi, jak sie kiesi gospodarziło, a jako sie to wszysko robiło w hańdownych czasach. Kurowody były w tyn czas, kiej ba i barōny abo kozy se naszły jakōmsik dziurã w rajczuli, a pouciekały. Jak wlazły sōmsiadowi do zogrody, a zeżrały flancki, abo podeptały gaździnej kwiotki przed chałpōm, w tyn czas gazda dostoł po uszach, a musioł chnet zwierzynta zaganiać spadki, a sprawować żerdzie. Bogaci siedlocy mieli dycki kupa rajczul, ba i w jednej trowa była wypasiono, jak w jednej trowa była wypasiono, to sie zwierzynta przeganiało do tej drugij. Gdo mioł iny jedną rajczulã, to musioł jakiś czas zwierzynta paść na kulikach, a przi tymu było wiyncyj roboty, bo przeca było ich trzeba przemykać. Potym nieskorzi, a i jak sie rajczul przi chałpach już niy robiło, to sie jednako prawiło, że gdosik idzie na rajczulã, kiej szoł na miedze, ba i za stodołã. Dzisio rajczule przi chałpach już lza iny ledzykany uwidzieć, bo ludzie se pokupowali elektryczne pastyrze. Iny wiycie, przi takim pastyrzu sie niy ôbszicie jak przi żerdzi na starej rajczuli. To już niy ma to.